Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridhoillah ta'ala wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi aswajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi khususan ila muallif hadal kitab wa sabi hadil wilayah surillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfir wa walidayya amin. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bid-dharain amin ya rabbal alamin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yarfa'u lan orang banderaken sapa alim sautahu ing suarane alim. Wala yarfa'u lan orang banderake sapa alim sautahu ing suarane alim raf'an kelawan ngangkat zaidan kang tambah raf'an kelawan ngangkat utawi kelawan banter zaidan kang tambah ala qadril hajati ing atase kira-kirane hajat. Seseorang alim tidak boleh kemudian mengeraskan suaranya melebihi kadar butuh. Nah, jadi artinya bahwa suaranya itu disesuaikan dengan kebutuhan. Ya, misalnya kayak mulang tanpa speaker ya kudu memang banter. Ya, banter menapa mengkungu kabeh. Nah itu namanya berarti mengeraskan suara berdasarkan kebutuhan. Sebab kalau tidak berdasarkan kebutuhan maka mubadir. Ya, namanya mubadir. Wala yafadhu lan orang ngliriaken sapa alimhu ing saut. Wala yafadhu lan orang ngliriake sapa alim hu ing saut khabdan kelawan ngliriaken temenan la yahsul kang ora hasil ma'au sartani khabdan apa kamal faidati sampurnane faidah. Dan juga tidak boleh seorang alim itu melirikkan suaranya, merendahkan suaranya hingga tidak berhasil, tidak menghasilkan sempurnanya faedah. Kenapa? Karena mustami'in, orang yang mendengarkan itu tidak bisa mendengarkan secara sempurna. Makanya ya tidak boleh terlalu mengeraskan suara melebihi kadar hajatnya, dan juga tidak boleh merendahkan suara hingga sampai orang yang mendengarkan itu tidak jelas mendengarkannya, sehingga kadang-kadang terjadi yang namanya miskomunikasi atau miscommunication. Ya, jangan sampai kemudian salah komunikasi gara-gara apa? Gara-gara suaranya terlalu rendah. Wal aula utawi kang li utama iku ala yujawizayan orang lewati apa sautu suarane alim majlisahu ing majlise alim. Tetapi yang lebih utama apa? Suaranya tidak sampai melewati majelis. Artinya tidak sampai keluar ke luar majelis. Cukup yang dengar adalah orang yang ada di dalam saja. Cukup yang dengar orang yang ikut ngaji. Lah, misalnya sih supaya kita kadang-kadang misalnya nganggo toa lah wong yang harus marak be ngangeni be krungu kok. Sehingga wae wong wis ngaji. Merak. Padahal merak bae sama lungguh nang ngene kuwi sudah luar biasa pahalanya. Kadang-kadang ada orang yang beralasan tidak ngaji. Kenapa? Karena cukup dari rumah sudah ada kedengaran. Padahal berbeda. Sampai ngaji di rumah dengan sampean marane maring majlis itu jelas sangat berbeda. Wala yaksurulan orang nyendak sapa alim ansimail hadirina saking rungone pira-pira wong kang hadir. Faqad rawa monggo teman-teman riwayatkan sapa al-Khatib wal Baghdadi al-Khatib al-Baghdadi
Nabi sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam muga-muga marhamatan sapa Allah lan ngatas Kanjeng Nabi wasallam lan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, innallaha satamane Gusti Allah taala halim Gusti Allah iku ya ibu demen sapa Allah sauta ing swara al-khafid kang lirih al-khafi kang samar. Sesungguhnya Allah itu menyukai suara yang lirih, suara yang samar. Jangan terlalu banter, maksudnya ya lihat kondisi gitu ya. Bukan berarti senane mulang kudu lirih menjara kaya kuwi. Maksudnya menyesuaikan kebutuhannya. Masa mong sing arane menerangkan siswa satu kelas suaranya kok tidak kedengaran kan lucu. Ya Bunda? Lucu sehingga santri atau siswanya tidak dapat mendengarkan keterangannya secara sempurna. Wa yakrahu lan sengit sapa Allah as-sauta ing swara ar-rafi'a kang bandar. Allah membenci suara yang keras yang tidak ada manfaatnya. Artinya suara yang begitu keras sehingga apa mubadir sia-sia. Kenapa? Sampai melewati batas batasnya ngaji. Wa in hadara maqalamun hadir fihim ya. Wa in hadara maqalamun hadir fihim ing dalam hadirin apa taqilus sam'i wong kang abot pangrungune. Sapa sakul sam'i wong kang abot pangrungune ya fala baksa mengkorana bahaya iku maujud yurafi sauti kelaman banterakan suarane alim dikodrima kelaman kira-kirane barang yasma'u kang krungu sapa saklil hu ing malane kok misale kok ternyata sing ngaji kok budek-budek misale ya ora apa-apa banter men krungu ora masalah ya. Kenapa? Karena sing ngaji ge wong padha budek lamun banter ya ora masalah. Sing ngaji bolot-bolot ya dan suaranya buatan nemen ya, kadang-kadang orang krungu, yang benar. Makanya kebetulan ngaji itu paling apa yang pengeras suara. Ya itu kenapa supaya dengar suara. Beliau kanjeng kan punya mujizat itu walaupun satu kelas, beberapa kelas, satu ruangan luas itu orang yang dekat dengan Rasulullah dengan yang paling belakang itu dapat mendengarkan sama. Jadi misalnya kau suaranya sinang arep krungu dengan sempurna, belakang juga sempurna, meskipun tidak menggunakan pengeras suara. Jadi kan itu jenenge mujizat. Jadi orang yang paling depan dengan orang yang paling belakang itu mendengarkan suaranya sama saja. Jadi orang belakangnya seperti mendengarkan di depan, tidak ada perbedaannya. Itu namanya mukjizat. Makanya Rasulullah itu walaupun ngomong lirih pun ya dengar semua. Karena memang punya keistimewaan. Kalau kita kan tidak. Kita harus dikasih pengeras suara, apalagi di ruangan yang luas itu kan harus ada pengeras suara. Fala yasrutu monggo ora ngesusukake, ora nyepetake. Fala yasrutu monggo ora ngesusukake utawa nyepetaken sapa ali al kalama ing guneman. Yasrodan ale kelawan nyepetaken temenan. Yasrodan kelawan nyepetaken temenan. Bal yurat ilu balik ngalonake. Bal yurat iluhu balik ngalonaken sapa alimu ing kalam. Wa yatamahalulan kelambatake sapa alim fihi ing dalem kalam. Liyatafakkaro supaya mikir-mikir sapa alim fihi ing dalem kalam. Huwa yu'alim wa manan wong yasma'u kang krungu sapa manhu ing kalam. Dan juga seorang alim tidak boleh mempercepat ucapannya dan juga tetapi sing alon.
aja kebanderen tapi sing alon dilambatake supaya apa? Supaya ngomong karo mikir, sehingga apa? Yang keluar dari mulutnya itu sesuatu yang bermanfaat, yang punya nilai. Sebab nek ngomong itu terlalu bander, kadang-kadang mau jenenge wong lisan, kadang-kadang keperucut ngomong, kadang-kadang ora terfikir, asal ngomong, asal inilah yang kemudian sangat berbahaya. Makanya berfikirlah, tafakkaru, ta'ammal qoblal kalam, yaitu berfikir sebelum berbicara. Aja asal ngomong, asal jeplak. Waqad daraja lan teman-teman teko apa anna kalama nabi, kalam satuhune kalami kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam muga-muga Ramadan dan sapa Allah dengan sing kanjeng Nabi wasallam lan muga-muga paring sawen sapa Allah kanjeng Nabi iku kan ana sapa apa kalamun Nabi iku mufassalan den rinci utawi den pisah-pisah ya hamu kang mahami hu ing kalaman Nabi sapa man wong yasau kang krungu sapa man ing kalam. Jadi sesungguhnya kalamnya Nabi, sabda kanjeng Nabi, ucapannya kanjeng Nabi itu dipisah-pisah, diperinci-perinci, yang orang yang memahami, yang memahami kalam itu dan juga mendengarkan kalamnya, sehingga wong kuwi gampang menerima. Kenapa? Karena ucapannya tidak bertele-tele, tidak terlalu melebar, tidak terlalu bertele-tele, tapi fokus pada inti permasalahan. Kadang-kadang ono wong sing pinter ngomong, tapi ngomong sesuatu yang tidak manfaat. Ya, ngomongnya tapi pinter, tercok, pirang-pirang. Tapi ngomongnya sing metu sampah. Tidak ada isinya, tidak ada faedahnya. Tapi ana wong sing ngomong secuil, tapi sekali ngomong yang keluar adalah mutiara. Sehingga Pak gampang dipahami, gampang masuk ke dalam sanubari pendengar. Wa kana lan ono sapa kanjeng Nabi iku ida dakala mari kalane guneman sapa kanjeng Nabi bi kalimatin kelawan kalimat aada monggo mbeleni sapa kanjeng Nabi ha ing kalimat salasatan kelawan ping 3 litafhama supaya dipaham apa kalimat anhu saking kanjeng Nabi. Lagi kanjeng Nabi nalikane mengatakan satu kalimat itu diulangi sampai 3 kali supaya dapat dipahami. Nah, dapat dipahami, men wong sing dijak ngomongi paham. Cuman kok saliwang kupinge. Mulane kudune kawanan nerangake kupingnya dipasang, antena dipasang sehingga ana sinyale. Nek ora dipasang antenane, ora dipasang pikiran, dipasang kupingnya langka sinyal sehingga au kaya wong koplak, kaya wong bodho, kaya wong edan, orang nyambung. Kenapa? Karena langka sinyale. Mula kudune dipasang kupingnya, pikirane fokus madhep sehingga insyaallah paham. Ya wong kaya TV langka antenane ya ora ape sing arane metu programnya pirang-pirang. Kenapa? Karena ndak ada sinyalnya. Maka sampai bagaimana? Ya sinyal dipasang. Yang dipasang, kupingnya dipasang, pikirannya fokus, ya. Wa idza baragha an are kalan rambung sapa alimin masalah den sangga masalah siji au aslin utawi pokok siji ya sakata monggo meneng sapa alim qalilan kelawan sithik hatta yatakallama hingga guneman sapa man wong fi nafsihi ing dalem fi nafsihi iku tetep ing dalem awak dhewe man kalamun utawi kalam ali ngatasé alim nalikane rambung seorang alim rambung selesai membahas satu masalah atau satu pokok yang menang sedilut
Ya, menang sedilut hingga apa? Hingga orang itu berbicara dalam hatinya. Artinya hingga wong kuwi ngomong dhisik, langkung dilanjut. Men cepet paham. Jadi ngomong aja sing alon, cuman biasanya ngomong karakter biasanya. Karakter. Kaya api ya Arab bisa lembek Arab bisa. Ya, Pak. Banter emang banter ya kan namanya kan jadi kebanyakan wong-wong sing kaya model-model kaya api mesti ngomong banter. Jadi banter ngomongnya ada salon. Ora bisa belum kadang-kadang sing ngarane apa nih menyesuaikan dengan pola pikir kadang-kadang ngomong kuwi. Maka ngomong kan ya. Ada seperti ya. Ada seperti itu. Tapi anak sing model-model kayak api gitu. Sing malah banter ngomong. Ngomong banter blok kayak kuwi. Kuwi banter. Wa yasun langkak susabani. Wa yasun langkak susabani majelis ing majelis yang alim anil lawati saking rame-rame. Menjaga majelisnya dari lahan. Wa inna laghata mau sedune rame-rame ku yo kaya ngawaya rame-rame alabdo ing apa alabdo ing lafaz menjaga majelisnya jauh dari keramaian. Kenapa? Karena rame akhirnya merubah lafaz kaya ana santri ngajine ngantuk dungine sing al-habbatu as-sauda ya kuwi wiji kang ireng kuwi dawaun dadi obat likulidain kang sabasan penyakit karena ngajine ngantuk dari al-hayya'u utawi ulu as-sauda kang ireng iku dawaun dadi obat likulidain kang saben-saben penyakit dungine kuwi wiji ireng jinten kang ireng abatu sauda kuwi dadi obat setiap kanggo sekabehane penyakit dadine kalau ngantuk ulu ireng obat kanggo sekabehane penyakit sehingga nek dipraktekkan orang malah waras tapi malah parah. Kenapa salah obat? Kenapa salah obat? Karena ngajine ngantuk atau orang ngantuk yang ngajine omong-omongan dewek sehingga apa tidak dapat mendengarkan secara sempurna. Wa an rafil aswati lan sangka bantere pira-pira swara wa tilafi jihadil bati lan beda-bedane arah-arahe pembahasan. Olang ngeduga sapa Ar-Rabi Rabi kana ana sapa Syafi'i Imam Syafi'i iku idza nadzara alikalane debat ing Syafi'i sapa insan menungso fi mas'alatin ing dalem masalah fa'adala mengko ngalih sapa insan ila ghairiha maring liyane masalah yaqulu mengko ngucap sapa Imam Syafi'i nabru ngrampungaken ingsun min hadil mas'alati saking iki masalah summa nasiru mengko nuli dadi sapa ingsun iku ilama maring perkara turi tukang ngarepaken sapa sira ing ma Dejai Rabi Imam Syafi'i ketika didebat oleh orang lain dalam satu masalah kemudian orang itu mengalihkan pada masalah yang lain maka Imam Syafi'i mengatakan kita selesaikan dulu masalah yang ini jangan kemudian pindah pada masalah berikutnya sementara masalah yang pertama belum selesai. Jadi satu masalah demi masalah. Jadi masalah demi masalah. Jangan kemudian satu masalah belum selesai sudah pindah masalah lagi, tidak usah. Selesaikan dulu yang pertama, kemudian baru yang kedua. Wayatalato-fulan ngalusi sapa alim. Wayatalato-fulan ngalusi sapa alim. Fi dalika dalam menggono ikhtilaf fi jihatil bakti fi mabati ing dalam kawitane ikhtilaf fi jihatil bakti qabla intisyari sadurunge gumelare
ikhtilafi jihadil bakti wa tawalanin nufusi lan oleh nguasani piro-piro nafsu. Jadi ngalusi ya di dalam masalah perbedaan arah pembahasan itu ya apa dihalusi, dilembuti ya pada kawitan apa di apa namanya diterangkan dulu, kasih rambu-rambu bahwa kita membahas satu masalah jangan kemudian beralih pada masalah yang lain sebelum masalah yang pertama selesai. Wa yadhkirulan ngilakan sabalim al hadirina ing bira-bira kang hadir ma ing perkara jakan tekopo ma fi karoyatil mamumaroti ing dalem makruhe para padu. Lan wong alim dia hendaknya mengingatkan kepada para hadirin sesuatu yang datang tentang apa? Makruhe. Tukaran, yo, aja tukaran ya debat ya. Tapi jangan sampai kemudian arane debat kan ngene apa? Sing arane otake panas tapi atine adem. Aja nganti atine panas pikirane panas tukaran. Namanya berarti debat kusir, tidak ada solusi. Ya, tapi yang namanya debat ya wajar kayak wong tukaran ya wajar. Tetapi meskipun otaknya panas tetapi hatinya dingin sehingga apa bisa diselesaikan apa namanya dapat menimbulkan solusi bukan sebanyak kadang zaman sekarang debat bukan mencari solusi tapi debat kusir tidak ada solusinya ya. Kenapa? Karena ngukumi bener dewek, jadi masing-masing mempertahankan argumentasinya sehingga tidak ada yang namanya solusi lasia mana pomane ba'da dhuhuril haqqi yang dalam sawise katoke utawa lahire barang kang hak wa anna maksudal istimai kan setune tujuane kumpul iku dhuhurul haqqi lahire barang kang hak karena tujuane kumpul tujuane musyawarah apa sih untuk melahirkan perkara yang hak. Makanya jangan egois. Jangan hanya menganggap benar pendapatnya sendiri dan menafikan pendapatnya orang lain. Tetap kita ambil pendapat orang lain selama itu memang benar. Jadi berlatih yang namanya objektif bukan subjektif. Kalau subjektif berarti berdasarkan awak dhewe tok. Tapi kalau objektif itu adalah memang perkara itu adalah utama lebih baik daripada yang lain. Wasifaul qulubi lan beninge pira-pira ati wa talabul faidati lan amri faedah wa annahu lan stune kelakuan iku layalik ora patut dialik ilmi kelawane ilmu apa taatin munafasati nandangi jor-joran iku taatil munafasati nandangi jor-joran di annaha kalau satuhune munafasah iku sababul adawati sebab permusuhan wal baghdha'i lan sengit-sengitan ulo apa diterangkan bahwa tidak pantas bagi orang yang punya ilmu ya kuwi debat melebihi batas jor-joran sehingga apa sampai menyebabkan permusuhan dan juga sampai menyebabkan saling benci membenci. Tidak ada yang namanya solusi. Makanya debat boleh tapi yang solutif. Ya. Debat pun tapi harus solutif. Harus ada solusi. Boleh debat bagus itu apa? Mengasah otak kita, mengasah mental kita. Ya, mengasah kemampuan intelektual kita. Boleh. Tetapi hanya sekedar panas di dalam pikiran saja, hatinya tetap dingin sehingga apa sebab debat yang dapat melahirkan solusi. Ojo kebanyakan debat nang TV, ikut debat hanya ngugemi benere dewek. Kenapa? Wong bener kuwi anak benere dewek, anak benere umum, anak bener mung kuwi
agama bal yajibu balik wajib apa ayakuna yen ta ana apa alistima'u kumpul iku maksud dan tujuan khalisan kang murni lillahi karena Gusti Allah taala hal Gusti Allah tetapi wajib ya wajib kumpul itu wajib tujuannya adalah ikhlas karena Allah. Sambian ngaji ya karena Allah, bukan karena orang lain. Berdebat ya karena Allah. Kenapa akan melahirkan sebuah hukum, akan melahirkan sebuah solusi yang apa? Mendapat mengubah kehidupan kita, dapat merubah pola pikir kita. Liyatima supaya sambuna al faidah tu faidah fid dunya ing dalam dunya wasa'adat ulan bejo fil akhirat ing dalam akhirat sehingga apa supaya apa kumpul-kumpul supaya faedah itu menjadi sempurna di dunia dan bahagia di akhirat. Jadi oleh membaca namanya bahtu masail supaya apa kita mendapatkan keselamatan di dunia dan di akhirat. Wayat gurulan eling sapa alim qaulahu ing dawe Gusti Allah ta'ala halimah Gusti Allah la yuhiqqa supaya beneraken sapa Allah al-haqqa ing perkara kang hak wa yubtila lan batalaken sapa Allah al-batil ing perkara kang batil walau kariha lan senajan sengit sapa al-muslimuna pira-pira wa kang dosa-dosa kabeh supaya apa melahirkan membenarkan perkara yang benar dan membatalkan perkara yang batil meskipun orang-orang yang melakukan dosa itu benci pada perkara itu tetap yang hak ya hak yang batil ya Allahumma arinal haqqa warzuqna tibaa wa arinal batila warzuqna inaba. Ya Allah tunjukkanlah apa yang hak ya hak yang batil ya batil jangan takut ya fa inna dzalika monggo satemene mengkono qaulu ta'ala fa inna dzalika mustune mengkono qaulu ta'ala iku ya fahamu awe paham apa qaulu ta'ala an aro an iro anna iro data ibnu haqi ing setuhune ngarepake batalaken perkara kang hak anna iradata ibtul haqi ing setuhune ngarepake batalaken perkara kang hak wa tahqiqul batili lan beneraken perkara kang batil iku sifatu ijramin gawe dosa. Kenapa? Karena hal itu memberikan pemahaman bahwa menghendaki membatalkan perkara yang hak dan membenarkan perkara yang batil itu adalah sifat yang berdosa. Tidak boleh. Sifat ijramin, sifat gawe dosa yang kaya ngono. Sing bener disalahake, sing salah dibenerake ya. Tidak boleh. Nah, ya, silakan wala talbisul haqqo bil batil wa taqtumul haqqo in kuntum alamun. Faliyadzar monggo becik wedya sapa alim minu saking ibtalil haq, maka takutlah seorang alim membatalkan perkara yang awal. Wal yubalih lan bangetake lan becik bangetake sapa alim fi zajriman ing dalamnya gawong ta'ata kang ngliwati batas sapa man fi ba'di ing dalem bahasiman audhara utawi katon minus saking man apa ladatun ngotot apa ladatun ngotot ausu adabin utawi elek tata kramane fi ba'dihi ing dalem bahasi wong autaroka utawa ninggal sapa man al insafa ing
nyadari ba'da dzul haqi sawise pertelane perkara kang hak, maka seyogyanya hendaklah menyampaikan bangetake ing dalem nyegah wong kang lewati batas, artinya mencegah orang yang melewati batas di dalam membahas itu dicegah. Kenapa? Karena orang yang semacam itu biasanya apa? Su'ul adat di dalam pembahasannya. Ya, dan apa? Meninggalkan insaf, apa? Yang berarti menyadari setelah perkara yang hak itu datang, perkara yang hak itu kelihatan, malah tidak mengakui. Ya, jadi perkara sing bener katon malah gelem mengakuinya. Au aktsara utawa ngakeh-ngakehaken sapa man asya'a ing jret-jret bi ghairi faidatin lawan tanpa faedah. Maksudnya jerat-jerit tok, omongan tok sing seru-seru tanpa faedah. Mula bocah bodho kuwi karena ora iso mikir, sehingga biasanya bocah bodho kuwi isih seruangan tok. Ya. Seruangan tok karena apa? Ya tumpul. Tidak berfaedah. Sehingga apa? Oh, carane men diperhatikan ya kudune seruangan. Mula biasanya sing koyo kuwi dadi bodho seruangan. Tapi nek pinter saya yakin, bocah nek pinter mesti perhatikan. Iya, karena gak nyanda. Ini bocah bodoh, sampai memperhatikan kegiatan yang orang nyanda. Akhirnya apa? Diimplementasikan itu lewat seruangan. Mulai akhirnya seruangan ini jadi, ya, wow, masya Allah. Ya, karena bodoh. Ya, mengandalkan suara au asa utawa ngelekaken sapa man adabahu ing adabe man ala ghairihi ing atase liyane man minal hadirina saking pira-pira kang hadir awil ghaibina utawa kang gaib kabeh au tarafu'a utawa kemluhur sapa man au kemluhur sapa man fil majlis dalam majlis alaman ngatasi wong wa kang utawi man satu. Oh, asli. Wa kang utawi man iku aulali utama minhu tinimbang man au nama utawa turu sapa man au ta'addatsa utawa omong-omongan sapa man awrihi satane liyane man au dhaika utawa yuhi sapa man.
Sama tadi awis taza'a utawa ngren geguyu sapa man biati lawan lawan wong suci del hadirina saking pira-pira kang hadir. Kadang-kadang orang yang seperti itu adalah meremehkan orang-orang lain. Au akhalla utawa nyacataken sapa man biadabi talibi kelawan tata kramane murid fil halqati ing dalem halaqah zikir. Jadi wong sing kaya kuwi sing akhlak itu apa? Menjatuhkan adabnya santri di dalam apa namanya halaqah zikir. Makanya dijaga ketika dalam pengajian, dalam forum belajar kita penting menjaga etika kota-kota malang teman-teman sedingin apa lan teman-teman sebut dingin apa dikruha notor ada bitolib biadabil muta'allimi dan dalam adabi wong kang belajar. Maka telah disebutkan yaitu apa etikanya orang yang belajar. Tidak boleh ya belajar itu punya etika. Makanya di dalam kita ini terangkan bagaimana etikanya orang yang alim ketika mengajar, etikanya murid ketika belajar, dan juga etikanya pembelajaran. Ini sangat penting sekali. Wa idza suila an arikalane den takoni sapa alim ama sangka barang lam ya'lamhu kang orang ngerti sapa alim hu ing ma qala mongko jawab sapa alim la a'lamu ora weruh sapa ingsun aula adri utawa ora ngerti sapa ingsun. Jadi nalikane ditakoni ana wong alim ditakoni tentang sesuatu yang tidak diketahui, maka jawablah dengan sportif, saya tidak tahu, saya belum tahu. Jangan menjawab dipaksa padahal tidak bisa. Maka jangan malu-malu kemudian mengatakan saya tidak bisa. Kadang-kadang kan gengsi ya. Angkonya tolong bodoh menjawab bisa seperti itu. Itu namanya sportif. Kalau yang tidak tahu ya bilang saya tidak tahu. Jangan kemudian tidak tahu tapi bilangnya tahu sehingga jawabannya salah. Ya. Ketika ditanya wa idza suila amma lam ya'lamhu qala la a'lamu aw la adri. Famina ilmi monggo iku setengah saking ilmu ayyakula utawi yen ngucap alim la alamu ora weruh sapa ingsun. Setengah dari ilmu adalah orang yang mengucapkan saya tidak tahu. Itu bukan kemudian menjatuhkan martabat sendiri, tapi bentuk sportivitas, bentuk bahwa dia memang bukan bidangnya yang ditanyakan. Maka lebih baik kita jujur bahwa saya tidak tahu an batihim langsung sebagiane ulama la adri utawi dawuh la adri aku orang ngerti iku nisful ilmi separuh ilmu. Maka sebagian ulama mengatakan bahwa la adri itu adalah ucapan la adri itu adalah merupakan separuhnya ilmu. Wa an ibni Abbasin langsung ibn Abbas radhiyallahu an tidak to'ah arkane leput oleh salah sebagai alim wong alim la adri ing dawuh la adri usibat monggo den kenani bilai apa makotilu nggon patine alim idza akhta'a are kala luput sapa al alim wong alim la adri ing dawuh la adri usibat monggo den kenani bilai apa makotilu nggon patine alim. Qala Muhammad bin Hakam saltu takon sapa Syafi'i Imam Syafi'i an mut'ah sanggone kamut'ah akana ana ta ana iku fiya ing dalam mut'ah apa tolak aw mirasun utawa warisan aw nafaqah utawi nafaqah
tajibu kang wajib apa nafaqah au syahadatun utawa kesaksian. Nah, Muhammad bin Hakam berkata, saya tanya kepada Imam Syafi'i tentang nikah mut'ah. Jadi nikah mut'ah itu nikah kontrak, ya. Kontrak ya, nikah mut'ah. Ya, jadi misalnya wis ora butuh ya dipedhot kan nikah mut'ah, namanya nikah kontrak. Nah, itu ada yang membolehkan. Kenapa? Kan inna nikah kal bai'i. Sesungguhnya yang namanya nikah itu adalah seperti jual beli. Tapi kalau pendapat Imam Syafi'i itu ya tidak boleh. Kenapa? Karena wong wadon nek dengan nikah mut'ah, ya wong wadon hanya sebagai pelampiasan nafsu seksual saja. Siapa yang paling dirugikan dalam hal ini adalah pihak perempuan. Makanya tidak boleh. Lah, dulu pernah diperbolehkan, tetapi setelah itu dilarang. Kenapa? Karena zaman semua sahabat perang meninggalkan istri-istrinya dalam jangka waktu yang lama, sehingga apa? Untuk memberikan semangat yang luar biasa karena butuh kebutuhan seksual, maka diperbolehkan nikah mut'ah. Barui diharamkan lagi, namanya nikah mut'ah. Faqala mongko jawab sapa Syafi'i, wallahi demi Allah ma nadri ora weruh sapa ingsun. Jadi Imam Syafi'i ditanya tentang nikah mut'ah, apakah nikah mut'ah itu ada tolaknya, ada warisannya, ada kewajiban nafkahnya, ada kesaksiannya. Maka kemudian Imam Syafi'i mengatakan, manadri, saya tidak tahu. Nah, padahal seorang Imam Syafi'i saja mengatakan saya tidak tahu. Wa'lam lan ngaprono sapa sira anna qaulal mas'uli ing setune ucapane wong kang den takoni al adri aku ora ngerti iku layak musuwara nyudo. Iku layak musuwara nyudo apa qaulal mas'ul min qadri saking derajate mas'ul kama yadunu kaya oleh nyono bu ing ma sapa al jalatu pira-pira wong bodho bal yarfa'uhu balik ngangkat apa qaulal mas'ul hu ing mas'ul ya. Jadi ketahuilah bahwa sesungguhnya ucapannya orang yang ditanya, ucapannya orang ditanya kemudian menjawab la adri, nyong orang ngerti, itu tidak mengurangi derajatnya, tidak. Berarti bodoh, tidak. Tetap sebagaimana orang-orang yang bodoh mengatakan, nek ada orang ditanya kemudian orang alim ditanya kok jawabnya kok saya tidak tahu, kok disangka bahwa dia itu bodoh. Berarti orang yang menyangka seperti itu berarti orang bodoh. Kenapa? Bal yarfa'uhu, bahkan orang yang seperti itu, yang sportif, bahkan dia diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena dia tidak semerta-merta menjawab tanpa adanya ilmu. Nek jawab ya kudu bener-bener anak ilmu ngerti aja, orang ngerti dipaksa ngerti sehingga jawabannya salah. Nah, itu tidak boleh. Aku tuh ngerti ya, enggak wes. Insyaallah pertemuan depan. Nah, jawab insyaallah. Cari dulu referensinya dalam kitab. Ketemu baru. Enggak usah malu-malu. Oh, enggak ngerti tahu kok dipaksa, ayo salah jawabannya. Nah, kalau dia itu orang besar kan banyak pengikutnya. Kalau salah diikuti orang lain kan malah bahaya. Ya benda. Tapi wis aku belum ngerti. Insyaallah pertemuan depan insyaallah kita bahas kembali. Itu namanya berarti sportif. Li annahu masatune qaul iku dalilun nuduhaken
ala azim marifati ngatasi agunge werwe mas'ul wa kuwati dinihi lan kuwati agamane mas'ul wa taqwa rabbihi lan wedi ing pangerane mas'ul. Kenapa? Karena orang yang semacam itu yang ditanya kemudian menjawab tidak tahu, itu adalah merupakan dalil, bukti, penunjuk, indikator atas keagungan orang itu, kuat agamanya dan ketakwaannya terhadap Tuhannya, kepada Allah. Tahu nyatanya orang Tuhan priben, apa yang maksud jawab, bukan salah priben. Nah, makanya lebih baik saya tidak tahu atau saya belum tahu, nanti tak cari dulu atau saya tak tanya kepada yang lebih alim. Itu bukti ketawaduannya. Wong nek tawadhu, punya etika, punya adab, berarti dia ilmunya luar biasa. Wa taha roti qalbihi lan sucine atine mas'ul fa usni sabatihi lan baguse dalile alim mas'ul fa usni sabatihi lan baguse dalile alim wa qadruya lan temen riwayataken apa dalika mengkono-mengkono kaul an jamaatin sangka golongan minas salafi saya ulama salaf wa innama ya'nafu karena yang mestine emoh mindalika saling mengkono kaulal mas'ul sapa man wong daufata apes apa dianatuhu agamane man lagi. Jadi wong sing ora gelem ngucap emoh kepati wong sing agamane lemah. Mo karena pangdi punya dianggap wong bodoh. Nah, ini berarti bodoh temenan memang. Karena dipaksa. Wa inna ma yasnafu lang mestine moh mindale kesaya mengkono-mengkono kaulal mas'ul. Iku man wong sapa man wong daufat kang apes apa dianatuhu agamane man wa qolats lan sitik apa marifatu pengetahuan iman berarti menunjukkan bahwa pengetahuannya sedikit anahu rasatuhune man iku yakhafu wa tisaba man suqutahu ing guguriman an ayunil hadirina saking peningale pira-pira wong ka hadir kabeh. Kenapa? Karena dia takut martabatnya turun, dianggap orang bodoh padahal tidak. Nah, ya. Bismillahirrahmanirrahim wa utawi kiki wa innama ya'nafu. Wa utawi kiki wa innama ya'nafu. Iku jalatun bodoh, warikatu dinin lan tipis agama. Lah wong sing kaya kuwi berarti menunjukkan kebodohannya dan agamanya tipis. Warubamanya stahiru kan terkadang kondang apa khodahu peluputane man baina nasi dalam antarane menungso. Warubamanya stahiru kan terkadang kondang apa khodahu peluputane man baina nasi dalam antarane para menungso. Banyak omong kok tiba sapa man Kumain dalam perkara barokah blayu sapa man anu sangka mah waya tasifu lan persifatan sapa man indahum ing dalem sandinge nas bima kelawan perkara ikhtaraza kang ngedohi sapa man minus saking ma. Kenapa kau wedi apa? Wedi bodone kondang, wedi pisone kondang, ya, sehingga akhirnya singarane dipaksa untuk bisa menjawab padahal jawabannya salah. Maka orang yang tahu malah justru mengatakan la adri, la a'lamu, saya belum tahu. Nanti kalau saya tahu tak jawab. Kalau sekarang saya belum tahu, ya. Kalau saya dipaksa menjawab ini takutnya saya
salam. Baik, besok saja pertemuan depan. Pakot ada balan teman-teman mulang atau kromo. Sabo Allah Ta'ala halimah Allah. Bikis al ulama ulama. Bikis Sayyidina Musa lawan ceritane Gusti kita Musa alaihissalam ala nabiyina ing atase nabi kita wa alaihi ing atase nabi kita as-salatu utawi keselamatan utawi selawat wassalamulan keselamatan ma'al hadiri satabi dereng alaihissalam. Nah, dan ternyata hal itu Allah telah mengajarkan kepada ulama yaitu kisahnya Nabi Musa alaihissalam kepada atas Nabi kita Muhammad beserta dengan Nabi Khidir alaihissalam inna lam yarudda Nabi Khidir al-hadri saat Nabi Khidir alaihissalam inna lam yarudda sumangsane orang balekaken sapa Musa al ilma ing ilmu ilahi maring Gusti Allah lama suila sumangsane den takoni sapa Musa ahadun ana ta utahe wong suwiji bilardi dalam bumi iku alamu luwih ngerti mingkat tinimbang sira ya Allah. Ketika Nabi Musa alaihissalam ditanya oleh Allah, apakah ada seseorang di muka bumi ini yang lebih alim daripada kamu ya Allah? Sing ngarane Nabi Musa alaihissalam pernah suatu ketika ya ternyata ada orang yang lebih alim daripada dirinya yaitu Nabi Khidir alaihissalam. Ternyata ngerti ini nyongi paling alim jaya Musa nyong ngerti paling alim. Ternyata ada orang yang jauh lebih alim dibandingkan Nabi Musa alaihissalam. Itu siapa? Nabi Khidir alaihissalam. Memang ditakdirkan oleh Allah sampai zaman sekarang masih hidup. Jadi memang Nabi Khidir dikasihkan Allah itu memang jadi orang yang umurnya panjang sekali. Ya, dari dulu sampai sekarang masih hidup. Ya. Cuma kita tidak tahu tempatnya di mana. Hanya orang tertentu yang bisa menemui Nabi Khidir alaihissalam. Wa yatawaddatu lana sia-sian sapa alim liyu gharibin maring wong kang ngumbara hadara kang teka sapa gharib indah sanding alim seneng wong sing alim ki seneng karo wong sing belajar ilmu karo santri seneng ora malah benci. Karo santri kok benci berarti wong sing ora bener ya. Karo santri seneng wayat sutulan nyenengaken sapa alim lahu maring gharib liyang syara'ah supaya jembar apa sadruhu dadane gharib seneng nyenengake wong sing belajar supaya apa? Supaya tambah seneng belajar termotivasi untuk belajar. Fa inna lil qadimi mongko setune ku tetep kaduwene wong kang teko lil qadimi fa inna lil qadimi maksudnya tetep kaduwene wong kang teko dahisyatan apa dahisyatan kaget wala yukthiru lan ora ngake-ngakeaken sapa alim an-nadhar ing ningali ilahi maring gharib. Jangan memperbanyak melihat orang yang belajar melas bukan isin. Fa inna dzalika mengusatune mengkono yukthiru nadhar ilaih iku yukjiluhu ngisinake ya bro ngisinake ya ngisinaken apa yukthiru nadhar ing gharib. Kok wong bocah lagi bet kok maning-maning dipandang ya isin dong bocah si belajar kan mentalnya kan belum jadi ya dilatih dimotivasi ya aja senggaki aja malah di keplaki malah di kaploki aja. Wa idza bala anare kalane madhep sapa ba'dul fudhalai sebagiane pira-pira wong kang utama laka syara'a lan teman-teman tumandang sapa alim
fi mas'alatin dalam masalah amsaka mengengker sapa alim ana sangka masalah hatta ya tulisa hingga lungguh sapa ba'dul fudola jadi nalikane sebagian orang-orang yang utama itu menghadap dan sungguh orang alim itu sedang melaksanakan dalam suatu masalah ya mongko ngekerok nek sampean ke lagi bahas lagi ngomong ana yang teka mendek deset mendek rame bahas masalah ana kiai teka ana wong teka ya mendek dikit ngormati yo aja ngomong baik ya menang menapa hingga wong alim kuwi hingga duduk nah baru kemudian kaya jaman biyen sing arane santri lagi bahas sing arane masalah apa namanya kopi dan yang kopi ya sing barang kaya bahas kaya kuwi ternyata apa ternyata ono Mbah Sirot teka ono ulang langsung menang barang menang dhewe kopi sing arane di tumbe kopine jare sapa kae Habib Umar ya Habib Umar Mutar ngasih Semarang ya kan barang ngombe kopi sing arane tumbe aduh anake ono yang karo itu sebuah jawaban ya jadi wong alim seperti itu jadi nek ana wong alim kaya berarti dulu pembahasannya jangan dilanjut ya jangan dilanjut pembahasannya berhenti karena apa menghormati orang alim wa in ja'ala lam taqwa wa in ja'ala mentaka sabadul fudola wa wa alim tawi alim iku mas'alatun ing dalam masalah a'ata menggombe sapa alim aing masalah lahu maribatul fudola au maksudah atau maksude masalah nene wali teka dalam masalah ya diberi maning diutaraake bukan bisa jawab diberikan solusi wa idza taqbala enak tong ya Waiza balang kalani madhep sapa padon wong kang utama pokot baqiya lan teman-teman keri li faraghi maring rampungi alim wa qiyamil jamaati lan jumenenge jamaah apa baqiyaton kekeren utawa sisa biko terima kelawan kira-kira perkara utawi barang ya sulukan temeka sapa al fadilu wong kang utama ilal majlis maring majlis ya taroka mongko ninggal sapa alim ya taroka mongko ninggal sapa alim ha ing baqiya li Allah ya jala supaya yen ora isin sapa al mukbilu wong kang madhep bikiyamihim kelawan jumenenge jamaah indah julisi nalikane lungguhe alim mukbil ya jadi nalikane apa ya nalikane sisai tetep ya krana rampunge wong alim utawa lan jumenenge ngadeke jamaah kira-kirane perkara yang orang utama itu sampai kepada majelis yakmen ditinggalkan supaya orang-orang yang menghadapnya tidak malu dengan ngadeke jamaah nalikane lungguhe wong sing madhep artinya apa artinya ya apa namanya menjaga apa namanya orang yang datang ya menjaga perasaannya aja ndongane barang ana wong teka tetap dilanjut tidak tetapi tetap berhenti semata-mata apa
untuk menghormati orang yang datang, apalagi sing tekoke wong sing utama, sing tekoke wong tua, ya kita hormati lah. Jangan seolah-olah kita tidak menghormati terus aja, jangan salah lanjut, jangan. Wa yura ilal sapa alim maslahatal jamaati ing kemaslahatane jamaah fi taqdimi waqtil khuduri ing dalam dikitake fi taqdimi waqtil khuduri ing dalam dikitake waktune hadir wa takhirihi kan ngakhiraken waqtil khudur idza lam yakun are kalane ora ana iku ale ngatasi alim apa dararun bahaya. Idza lam yakun alikalane ora ana iku ale ngatasi alim apa dararun bahaya wala mazidu kulfatin lan ora tambahi kangelan. Lan apa? Seorang alim hendaknya apa? Menjaga kebaikannya jamaah di dalam mendahulukan waktu hadir dan mengakhirkannya ketika memang tidak ada bahaya dan tidak ada tambahan kesulitan. Yang kita tambah saja tidak apa-apa. Ya wes, waktu yang tambah tidak apa-apa. Jadi pembahasannya yang tadinya harusnya 1 jam selesai, tapi karena ada orang alim datang, ya tidak masalah. Kita menambahi waktunya, ya. Selama itu tidak ada bahaya, tidak masalah. Kenapa? Karena lebih utama mengutamakan, memuliakan orang yang alim. Sing menit 1 jam selesai, ya kita geser sajarnya, kita tambahi waktunya. Wayakulu lan ngendika sapa alim ba'da khatmi kulli darsin ing dalam sawise mungkasi saben-saben pelajaran wallahu insyaallah iku alamu luwih mangertosi. Hendaknya seorang alim ketika selesai pelajaran mengucapkan wallahu alam bis-shawab. Penting wallahu alam bis badama ing dalam sawise badama yaqulu ing dalam sawise oleh ngucap wa alim qabla dalika sadurunge menggono wallahu alam kalaman ing ucapan yusiru kang awe rasa apa kalam yusiru kang awe rasa apa kalam bi khatmitasi kelawan mungkasi pelajaran kakolihi kaya ngendikane alim hada utawi iki hada utawi iki Bismillahirrahmanirrahim. Hada utawi iki wallahu alam iku akhiru akhir pelajaran. Hadza utawi iki wallahu alam iku akhir pelajaran wa ma utawi barang ba'dahu kang sawise akhiri iku yakti teko apa mah insyaallah mun kersa sapa Allah taala halimah Gusti Allah wa nabi dalika lan sepadane mengkono hadza akhirahu liyakuna supaya ana apa wallahu alam iku khalisan murni li dzikrillah kanggo zikir maring Allah wa li qasti maknahu lan krana nejo maknane wallahu alam. Jadi supaya mengucap wallahu alam dia supaya supaya murni karena zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan karena menyengaja maknane wallahu alam wa taqaddama lan dadi sebut dingin apa ana sedone alim iku yastaftihu mulai sapa alim kula darsen ing saben pelajaran bismillahirrahmanirrahim kelawan ucap bismillahirrahmanirrahim. Nah, seorang alim memulai pelajaran dengan membaca bismillahirrahmanirrahim. Kullu amrin dzibalen la yuqta'u fiha bismillahirrahmanirrahim fa huwa
abtar. Segala perkara yang baik yang tidak dimulai dengan bismillah itu adalah abtar. Apa itu abtar? Abtar adalah qalilul barokah, sithik barokah. Nah, ini perkara sing ora dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim ki sithik barokah. Liyakunan bae ana apa zikrullahi, zikir mari Allah taala Allah iku fi bidayati tersi ing dalem kawitane pelajaran wa khotimatihi lan pungkasane pelajaran, supaya zikir maring Allah kuwi di akhir dan di awal dan di akhir pelajaran. Mula apane nang sampean nang sekolahan dimulai dengan membaca doa dan diakhiri doa, supaya apa? Supaya belajar itu dimulai dengan doa dan tutup dengan doa. Wayang kusulan menang, wayang kusulan menang. Sapa alim kalian kelawan sithik ba'da qiyamil hadirin, sawise jumenenge wong-wong kang hadir. Dadi wong sing alim ku menang sedilut. Sawise ngadege wong sing hadir menang. Lima krono perkara fi dalam yang kudu minal fawaiti sakinya yang biro-biro faedah wal adab bilan tata krama lahu kadwene alim minha iku setengah saking fawaid wal adab adamu muzahamatihim utawi ora anane desekan ing hadirin. Salah satu di antara faidah dan adabnya apa? Tidak ada berjubelan, berdesakan di antara para hadir aja. Wa minha aniku setengah saking fawaid wal adab ingkana lamun ono iku fi nafsiatin ing dalem awake wong suci iku bako ya soalin sisa pitakon. Iku bako ya soalin sisa pitakon. Salah mongko takon sopahat hu ing alim. Yang etikanya apa? Nalikane dalam dirinya masih ada sisa pertanyaan, ya maka ditanyakan. Ya, ditanyakan dulu sebelum waktunya, ditanyakan kepada orang yang tahu ya, bentuk dari adab etika. Wa minal setengah saking fawaid wal adab ada murukubi utawi ora anane nunggangi alim bainang antarane hadirin ingkang lamun ana sapa alim iku yarkabu nampak sapa alim wa ghairu dalika lan sakliyane mengkono kabeh. Dan salah satunya faedah dan adabnya orang alim adalah tidak naik kendaraan di antara hadirin. Contohane kapan wis ana hadirnya sampeyan turun mlaku. Aja numpak mobil bae, mlaku. Ana jamaah padha, ayo sampeyan turun kadung mobil atau kadung motor, turun mlaku nyalami jamaah. Ini namanya etika. Salami jamaah. Wa idza arada lan galane ngarepaken sapa alim ayakuma yen to jumeneng sapa alim dak monggo ndonga sapa alim bima kelawan perkara para kang kuwarit apa mah pilati sing dalam hadis. Nek ape ndonga ya ndonga, nek ape ngarepake ngedek ya ndonga. Ndonga layak padonga sing ana hadis kafaratul majlis utawi panglebure dosane majlis iku subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Arif kafaratul
majelis mengakhiri pembelajaran, mengakhiri pengajian dengan membaca doa kafaratul. Gimana apa ya? Itu betul ngapal. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka maha suci Tuhan. Allahumma du Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji Tuhan. Asyhadu naksane sapa ingsun anestune kelakuan niku la ilaha ora ana zat kawajiban sembah lan hak ing dalem maujud ila anta jebanging Tuhan. Astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ka ing Tuhan wa atubu lan tobat sapa ingsun ilaika maring Tuhan. Jenenge doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Menapal ya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wala yang tasibu kan orang mamang. Wala yang tasibu anda orang mamang. Sapa alim kita terisi maring mulang idza lam yakun ari kalane ora ana sapa alim iku alan ahline lahu maring tadris ora magang ya, ora mamang. Wala yang tasibu lan ora magang sapa alim kita terisi maring mulang idza lam yakun ari kalane ora ana sapa alim iku alan ahli lahu man tadris. Ojo magang mulang nek memang ora ahli mulang kuwi aja, paham? Jangan magang apa Bang? Jangan melamar mengajar ketika memang kamu ndak ahli. Wong ahli nawara kok magang mulang aku dong ya Mas ya. Ya mulang sing kira sampean kira-kira sampean menguasai. Walayat turulan ora iling ora nyebut sapa alim ilman ing ilmu la ya'rifuhu kang orang ngerti sapa alim ku ing ilmu. Jangan menyebut ilmu yang kalian tidak tahu. Fa inna dalika wong setune mengkono yang tasibu li tadris ila akhirih. Wa inna dalika wong setune mengkono yang tasibu li tadris ila akhirih iku laibun dolanan pitile ing dalam agama. Kenapa nglamar mulang sing ora ngerti menyebutkan ilmu yang tidak diketahui adalah merupakan bermain di dalam agama, mempermainkan agama. Wasdiraun lan ngremehaken benana dalam antarane menungsa, ngremehaken menungsa. Qala sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bis shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.